Ainsi le ciel s'apprête à vous rendre justice. Vous partirez, Seigneur, mais avec Bérénice. Loin de vous la ravir, on va vous la livrer. Arzas, laisse-moi le temps de respirer. Ce changement est grand, ma surprise est extrême. Titus, entre mes mains, remet tout ce qu'il aime. Dois-je croire, grand Dieu, ce que je viens d'ouïr? Et quand je le croirai, dois-je m'en réjouir? Mais moi-même, Seigneur, que faut-il que je croie? Quel obstacle nouveau s'oppose à votre joie? Me trompiez-vous tantôt au sortir de ces lieux, lorsqu'encore tout ému de vos derniers adieux, tremblant d'avoir osé s'expliquer devant elle, votre cœur me contait son audace nouvelle. Vous fuyiez un hymen qui vous faisait trembler. Cet hymen est rompu. Quels soins peuvent vous troubler? Suivez les doux transports où vos amours vous invitent. Arzas, je me vois chargée de sa conduite. Je jouirai longtemps de ses chers entretiens. Ses yeux mêmes pourront s'accoutumer aux miens. Et peut-être son cœur fera la différence des froideurs de Titus et ma persévérance. Titus m'accable ici du poids de sa grandeur. Tout disparaît dans Rome auprès de sa splendeur. Mais quoique l'Orient soit plein de sa mémoire, Bérénice y verra des traces de ma gloire. N'en doutez point, Seigneur, tout succède à vos vœux. Ah, que nous nous plaisons à nous tromper tous deux. Et pourquoi nous tromper? Quoi? Je lui pourrais plaire. Bérénice à mes vœux ne serait plus contraire. Bérénice d'un mot flatterait mes douleurs. Penses-tu seulement que parmi ces malheurs, quand l'univers entier négligerait ses charmes, l'ingrate me permit de lui donner des larmes, ou qu'elle s'abaissa jusqu'à recevoir des soins qu'à mon amour elle croirait devoir? Et qui peut mieux vous consoler de sa disgrâce? Sa fortune, Seigneur, va déprendre une autre face. Titus la quitte. Hélas, de ce grand changement, il ne me reviendra que de nouveaux tourments, d'apprendre par ses pleurs à quel point elle l'aime. Je la verrai gémir, je la plaindrai moi-même. Pour fuir tant d'amour, j'aurai le triste emploi de recueillir des pleurs qui ne sont pas pour moi. Quoi, ne vous plairez-vous qu'à vous gêner sans cesse? Jamais dans un grand cœur vit-on plus de faiblesse. Ouvrez les yeux, Seigneur, et songeons entre nous par combien de raisons Bérénice est à vous. Puisqu'aujourd'hui Titus ne prétend plus lui plaire, songez que votre hymen lui devient nécessaire. Nécessaire. À ses pleurs, accordez quelques jours. De ses premiers sanglots, laissez passer le cours. Tout parlera pour vous, le dépit, la vengeance, l'absence de Titus, le temps, votre présence. 3 sceptres que ses bras de seuls peut soutenir. Vos 2 états voisins qui cherchent à s'unir. L'intérêt, la raison, l'amitié, tout vous lie. Oui, je respire, Arzas, et tu me rends la vie. J'accepte avec plaisir un présage si doux. Que tardons-nous? Faisons ce qu'attend de nous. Attendre, entrons chez Bérénice, et puisqu'on nous l'ordonne, allons lui déclarer que Titus l'abandonne. Mais plutôt nous demeurons. Que faisais-je? Est-ce à moi, Arzas, à me charger de ce cruel emploi? Soit vertu, soit amour, mon cœur s'en effarouche. L'aimable Bérénice entendrait de ma bouche qu'on l'abandonne. Oh, reine, qui l'aurait pensé que ce mot dût jamais vous être prononcé? La haine sur Titus tombera tout entière, Seigneur. Si vous parlez, ce n'est qu'à sa prière. Non, ne la voyons point. Respectons sa douleur. Assez d'autres viendront lui conter son malheur,
Et ne la crois-tu pas assez infortunée d'apprendre à quel mépris Titus l'a condamnée, sans lui donner encore le déplaisir fatal d'apprendre ce mépris par son propre rival? Encore un coup. Fuyons, et par cette nouvelle, n'allons point nous charger d'une haine immortelle. Ah, la voici, Seigneur, prenez votre parti. Oh, ciel! Et quoi, Seigneur, vous n'êtes point parti? Madame, je vois bien que vous êtes déçue, et que c'était César que cherchait votre vue. Mais n'accusez que lui, si malgré mes adieux, de ma présence encore j'importune à vos yeux. Peut-être en ce moment je serais dans l'hostie s'il ne m'eût de sa corps défendu la sortie. Il vous cherche vous seul. Il nous évite tous. Il ne m'a retenu que pour me parler de vous, de moi, prince. Oui, madame. Et qu'a-t-il pu vous dire? Mille autres que moi pourront vous en instruire. Quoi, Seigneur? Suspendez votre ressentiment. D'autres, loin de se taire en ce même moment, triompheraient peut-être, et pleins de confiance, céderaient avec joie notre impatience. Mais moi, toujours tremblant, moi, vous le savez bien, à qui votre repos est plus cher que le mien. Pour ne le point troubler, j'aime mieux vous déplaire, et crains votre douleur plus que votre colère. Avant la fin du jour, vous me justifierez. Adieu, madame. Oh ciel, quel discours demeuré. Prince, c'est trop cacher mon trouble à votre vue. Vous voyez devant vous une reine éperdue, qui la mort dans le sein vous demande 2 mots. Vous craignez, dites-vous, de troubler mon repos, et vos refus cruels, loin d'épargner ma peine, excitent ma douleur, ma colère, ma haine. Seigneur, si mon repos vous est si précieux, si moi-même jamais je fus cher à vos yeux, éclaircissez le trouble où vous voyez mon âme. Que vous a dit Titus? Au nom des dieux, madame. Quoi? Vous craignez si peu de me désobéir? Je n'ai pas à vous parler pour me faire haïr. Je veux que vous parliez. Dieu, quelle violence! Madame, encore un coup, vous louerez mon silence. Prince, dès ce moment contentez mes souhaits. Vous soyez de ma haine assurée pour jamais. Madame, après cela, je ne puis plus me taire. Eh bien, vous le voyez, il faut vous satisfaire. Mais ne vous flattez point, je vais vous annoncer peut-être des malheurs où vous n'osez penser. Je connais votre cœur, vous devez vous attendre que je vais le frapper par l'endroit le plus tendre. Titus m'a commandé. Quoi? De vous déclarer qu'à jamais l'un de l'autre, il faut vous séparer. Nous séparer? Qui, moi? Titus de Bérénice? Il faut que devant vous je lui rende justice. Tout ce que dans un cœur sensible et généreux, l'amour au désespoir peut rassembler d'affreux, je l'ai vu dans le sien. Il pleure et il vous adore. Mais enfin, que lui sert de vous aimer encore? Une reine est suspecte à l'Empire romain. Il faut vous séparer, et vous partez demain. Nous séparer? Hélas, Phénice. Eh bien, madame, il faut ici montrer la grandeur de votre âme. Ce coup sans doute est rude, il doit vous étonner. Après tant de serments, Titus m'abandonnait. Titus qui m'est juré. Non, je ne puis le croire. Il ne me quitte point, il y va de sa gloire. Contre son innocence, on veut me prévenir. Ce piège n'est tendu que pour nous désunir. Titus m'aime. Titus ne veut point que je meure. Allons le voir. Je vais lui parler tout à l'heure. Allons. Quoi? Vous pourriez ici me regarder.
Vous le souhaitez trop pour me persuader. Non, je ne vous crois point. Mais quoi qu'il en puisse être, pour jamais à mes yeux gardez-vous de paraître. Ne m'abandonnez pas dans l'état où je suis. Hélas, pour me tromper, je fais ce que je puis. Ne me trompais-je point? N'ai-je bien entendu que je me garde, moi, de paraître à sa vue? Je m'en garderai bien, et je ne partais pas si Titus, malgré moi, n'en arrêtait mes pas. Sans doute il faut partir. Continuons, Arzas, elle croit m'affliger, sa haine me fait grâce. Il me croyait tantôt inquiet, égaré. Je partais amoureux, jaloux, désespéré. Et maintenant, Arzas, après cette défense, je partirai peut-être avec indifférence. Moi que j'aimais, Seigneur, il faut vous éloigner. Moi, je demeurerai pour me voir dédaigner. Des froideurs de Titus, je serai responsable. Je me verrai puni par ce qu'il est coupable. Avec quelle injustice et quelle indignité elle doute à mes yeux de ma sincérité. Titus l'aime, dit-elle, et moi je l'ai trahi. L'ingrate, m'accuser de cette perfidie. Et dans quel temps encore? Dans le moment fatal que j'étale à ses yeux les pleurs de mon rival, que pour la consoler je le faisais paraître amoureux et constant, plus qu'il ne l'est peut-être. Et de qu'il soit, Seigneur, allez-vous vous troubler? Laissez à ce torrent le temps de s'écouler. Dans 8 jours, dans 1 mois, n'importe, il faut qu'il passe. Demeurez seulement. Non, je la quitte, Arzas. Je sens qu'à sa douleur je pourrais compatir. Ma gloire, mon repos, tout m'excite à partir. Allons, et si loin, évitons la cruelle, que de longtemps, Arzas, on ne nous parle d'elle. Toutefois, il faut rester encore assez de jours. Je vais dans mon palais attendre ton retour. Va voir si la douleur ne l'a point trop saisie. Cours, et partons du moins, assurés de sa vie.